Mejuah-juah man bandu perpulungen Tuhan, jemaat GBKP i ja pe kam ringan. Paksa enda siban ka me sermon guna perpulungen jabu-jabunta i bas Minggu tanggal 23 seh 29 Agustus 2020. Ope denga sibenaken sermon enda, mari ras kita kerina ertoto. Toto kita. O Tuhan Dibata kami, i bas Yesus Kristus, malem ate kami, seh paksa enda kami ibereken Kam kegeluhen dingen kengasupen guna ngelai Kam i bas kerina dampar geluh kami. Kentisik enda, ate kami erlajar kerna KataNdu, si nambahi gegeh kiniteken kami, ndalani kegeluhen kami, rikutken si ngena ateNdu, i bas perpulungen jabu-jabu kami, GBKP. Tuhan, sampati kami, ajari Kam kemahenNdu, gelah KataNdu tuhu tangkas man kami kerinana. Tek kami, KataNdu erkuasa, la mulih alu sia-sia, man kalak si ndengkehkenca, tuhu-tuhu pusuh peratenna ipelimbarui. Ibenaken kami sermon enda i bas Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mejuah-juah perpulungen Tuhan kerina. Minggu enda kita mbahas sada bentuk si ngena ate Tuhan. Isikapken tema man banta, Lias Ate Tuhan si Ngajari. Lias Ate Tuhan si Ngajari. Erpalasken kitab Titus bindu 2, menaken ayat 11 seh 15. Iogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda. Genduari kita paksa nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen sinalsal Dibatanta si mbelin ras si ngkelini kita, Jesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari. Jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan si mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata man banta kerinana. Perpulungen kekelengen Tuhan, surat Rasul Paulus man Titus enda isehkenna kenca piga-piga dekah Titus itadingken Paulus melayani i Pulau Kreta. Janah i bas teks enda, tangkas kal ituriken Paulus karakter masyarakat Pulau Kreta. E me si man pejoren Titus. Banci sioge i bas pasal 1 ayat 12 ras 13, nina, "Sekalak nabi i Kreta nari pernah ngataken kalak Kreta perguak, bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat. Kai si ikataken nabi e tuhu, e maka ajarken ia alu la tanggung-tanggung, gelah tuhu-tuhu kinitekenna." Bage me karakter perpulungen Kreta si arus man ubahen, man pejorenken Titus. I bas situasi si bage ka me Paulus nuruh Timotius gelah ngajarken perpulungen e si sentudu ras pengajaren si payo. Nina pasal 2 enda ayat 1, "Tapi kam ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo." Subuk man dilaki si enggo metua, diberu si enggo metua, diberu si nguda denga, ras man anak perana. Enda pasal 2 ayat 1 seh 6. Janah secara khusus nina ras turang, i bas ngajar e, nina Paulus man Timotius, "Kam sendiri arus kam jadi usihen i bas kai pe si mehuli, i bas kai pe si mehuli. Alu kam tutus dingen ergiah-giah ngajar. Make kata si payo, gelah tama ulina man pengajaren kerna Dibata si ngkelini kita." Enda me ayat si mendahului teksta enda. Jenari masuk kita ku bas teksta, penungkunen si penting engkai maka harus bage si ilakoken Titus. Jawabna i bas teksta enda, ayat 11, "Sabap enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten e." Ate Paulus ngatakenca man Timotius, man Titus, maaf, maka bagi matawari terang enggo tangkas siidah kerina doni enda, bage me Dibata arah Tuhan Yesus mpetangkas lias ateNa guna keselamatenta, keselamatenku, keselamatenndu kerinana. Artina maka kata ipetangkas Dibata lias ateNa enda ncidahken maka bagi matawari ndai kita nggeluh i teruh si enggo iterangi, bage me aku ras kam, kita kerina nggeluh teruh lias ate Dibata e. E me sebabna maka arus kita ngajarken alu mehuli. Bage me nina Paulus man si Titus enda, "Enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamatenta. Kita genduari enggo nggeluh i bas lias ate Dibata e." Jenari terdauhen i bas ayat 12, kerna lias ate Dibata e sendiri berperan man banta, si pemena ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras nadingken sura-sura doni. Artina maksud Paulus harus siakui alu kiniteken maka kalak si nggeluh i bas lias ate Dibata nge maka ngasup ia nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata. Kalak si nggeluh i bas lias ate Dibata nge si ngasup ngelawan sura-sura doni. Bage me lias atena e ngajari kita. Bage me Titus harus mpetangkas kerna lias ate Dibata e pe man perpulungen i Kreta enda, maka perpulungen banci nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni e. Jenari sendalanen ras si e, lias ate Dibata pe mpengasup kita, mpengasup perpulungen engkuasai diri. Engkuasai diri artina lanai ikuasai peraten daging, lanai ikuasai sura-sura doni. Jenari lias ate Dibata e erbahanca nggeluh alu bujur. Nggeluh alu bujur teridah arah kepentaren Dibata, arah caranta rukur, arah pengerananta, arah perbahanenta. Lias ate Dibata e la saja mereken kengasupen guna ngkuasai diri, guna nggeluh bujur, tapi pe lias ate Dibata e erbahanca ngasup perpulungen ersembah man Dibata arah kerina kegeluhenna. Artina, man perpulungen si nggeluh i bas teruh lias ate Dibata, Kai pe si ilakokenna, isadarina maka e me bentuk ibadahna man Dibata. E me si harus iajarken Titus man perpulungen Kreta, ras bage me pe man banta sendah, kerna kalak si nggeluh i bas lias ate Dibata. Jenari i bas ayat 13 Paulus mpetetap ukur Titus, mpetetap ukurta kerina, maka i bas kita ndalanken, i bas kita ngajarken pengajaren si tuhu-tuhu kerna lias ate Dibata enda, si mpetetap ukurta e me pengarapen kerna kerehen Yesus Kristus. Pengarapen kerna kerehen Yesus Kristus. Enda ningetken man banta belinna arti sebuah pengharapan. Pernah ioge kami sada ilustrasi ngataken maka, adi manusia man saja la minem, biasana ertahan ia nggeluh sada minggu. Oh, maaf, minem saja la man. Tapi adi man saja la minem, e paling bertahan nggeluh 3 wari. Tapi adi kalak si la erpengarapen, biasana la pedah sada minggu, la pedah 3 wari, 1 detik pe enggo mate. Banlah kapndu contohna kalak si terdampar tengah laut ah. E maka ia nggeluh i babo pecahen kapal. Bicara la kapndu lit pengarapenna, mate ngaku, labo ertina aku nggeluh atena, minter dabohkenna bana, mamis nge mate ari. Bage me kalak si erpengarapen nandangi kerehen Tuhan Yesus Kristus si membela kita si nggeluh bagi si ngena ate Dibata, e me si mpetetap ukurta akan pembelaan Tuhan, akan kebenaran yang dimunculkan oleh Tuhan. Enda me ayat 13, mpetetap ukur Titus ras kita kerina i bas ngajarken si mehuli enda. E maka ayat 14 ipertegas kerna pengarapen e, maka Yesus Kristus e enggo ndube nebusi kita i bas si jahat nari. Kai enda hubungenna? Artina, kalak si nggejapken lias ate Dibata nge, maka isadarina ia warga si enggo itebus. Meherga akapna dirina, e maka iergaina kai si iergai Tuhan e, alu njaga dirina, gelah tetap nggeluh sebagai warga yang sudah ditebus, yang sudah suci, yang sudah kudus, ras lanai ia nggit la nggeluh, lanai ia nggeluh i bas kegeluhen si male. Pernah sekali jadi kami waktu danak-danak denga ngikuti sada peridin mbelin i teruh Deleng Sinabun. Nina pandita si mperidiken masal paksa si e, "Kam kerina enggo ridi, e maka enggo kam bersih. Kenca si e, ola kam seri ras si ah," nina tuduhna ku kesain. Waktu si e bas los kin, si dalan-dalan bas kesain e me babi. Nina tole, "Ia bicara peridindu pe kentisik minter kang kari ia lawes ku kubang. Em tuhu adi binatang. Kam ola bage," nina pandita ndai. "Kam enggo ridi, enggo bersih, ulanai kal kam erkubang-kubang." Bage me kalak si enggo itebus, kalak si enggo ibersihken, kepe kesadarenna e mabai ia njaga dirina, gelah tetap ia bersih, kudus i lebe-lebe Dibata. I bas dampar si deban, kalak si nggeluh i bas lias ate Dibata, kalak si erpengarapen nandangi kerehen Tuhan Yesus, ia pe nggejapken maka ia sekerajangen Dibata. Ayat 14, Yesus Kristus e pe njadiken kita sekerajangen Dibata. Dua bukti icidahken i bas ayat enda, kalak si nggeluh i bas Kerajangen Dibata, e me pertama bersih, badia geluhna. Labo erkiteken kebeluhenna, tapi ia enggo ibersihken Dibata. E maka tandana ia ersada ras Dibata, tetap nggeluh badia ia, bali ras Dibata nggeluh alu badia. E maka, adi siakuken kita sekerajangen Dibata, salah sada prasyarat utama e me kita harus bersih, badia. Bage me harus iajarken Titus man perpulungen e. E maka sipeduaken tanda kita enda sekerajangen Dibata, nina Paulus tole, mesikel erbahan si mehuli. Mesikel erbahan si mehuli. Enda pe tentuna senina ras turang muncul sebab lit kesadaren kita enggo leben ikelengi Dibata. Si kalak si nggejapken keleng ate Dibata nge, maka ersuruh ukurna tetap erbahan si mehuli. Enda pe penting i bas paksa enda. La tertutup matanta kerina ngidah situasi bangsanta. I sekelewetndu pe nterem kalak si genduari melala membutuhkan penampat. Secara khusus, teman-teman di Tanah Karo, la ngenca COVID-19 si mencekam, erbahanca kita la banci ergereja, la banci pulung ras si debanna kerina. Bahkan deba lanai lit uang masukna pe. Katakenlah, si lit hubungenna ras bisnis kerja-kerja, mulai dari tukang uis, tukang syuting, perkolong-kolong, tukang catering, papan bunga ras si debanna, habis sama sekali. Enggo ka reh Deleng Sinabun mutahken abu vulkanik, melala kal sinuan-sinuan teman-temanta ceda. Idahndu situasi i jenda pe, perban nderbih nai lit udan meder, enggo agak bersih, tapi bekasna lit denga kerina. Juma Lingga Alpa Omega pe mbelin kal terdampak abu vulkanik enda. I bas situasi si bagenda, kalak si nggeluh i teruh lias ate Dibata, kalak si erpengarapen man lias ate Dibata, kalak si enggo jadi sekerajangen Dibata, mesikel ia erbahan si mehuli, sebab enggo leben igejapkenna keleng ate Dibata. Bage me tek kami bas kerina kita pusuhta terkuit ngidah situasi enda. Asa gegeh ukurta lit, ula sikurang-kurangi senina ras turang. Uga kita banci muat bagin. E me pe si perlu iajarken oleh gereja man jemaatna kerinana. Tanda kita sekerajangen Dibata si nggeluh i bas lias ate Dibata, la banci lang kita mesikel erbahan si mehuli gedang-gedang geluhta. Terakhir, ayat 15, man Titus ikataken Paulus, "Pakelah kerina kuasandu i bas kam ngajuk ras mandang kalak Kreta enda." Kata kuasandu, pakelah kuasandu enda, i bas bahasa Indonesia ipake, "Pakailah kewibawaanmu." I bas bahasa Inggris, "Your authority." Enda labo ngataken maka kita makeken kesewenang-wenangen alu sewenang-wenang kerina kuasanta. Tapi lebih ku bas potensi si lit i bas kita. Subuk potensi kita langsung, bage pe potensi jemaat si lit, bage pe kerina potensi si lit i sekitarta, sipakeken e kerina guna ngajuk ras mandang kalak guna banci ia nggeluh i bas lias ate Dibata saja. Janah kerna si e, ola pelepas kalak mapas man bandu, nina Paulus man Titus. Artina, senina ras turang, Pakeken potensi si lit ndai, seh maka la kam tergantung man kalak. Sebab tergantung man kalak enda me si memungkinken kalak meremehken kam. Bage kira-kira. Ketidakmandirian kita, ketidakmampuan kita bersikap, ketidakmampuan kita melibatkan orang lain berpartisipasi, potensi si lit i bas dirinta, sekelewetta, e me kepeken titik lemah si kemudian membuat kalak meremehkan kita. Bage me sendah dalam rangka pembinaan warga gereja. Secara khusus kita membahas pentingna pembinaan warga gereja. Ningetken kita arah kitab Titus pasal 2 enda ayat 11 seh 15, gelah kita tuhu-tuhu ngergaken pembinaan warga gereja i tengah-tengah gerejanta. Subuk i tingkat sinodal. Inget kami sidang sinodenta 2015, salah sada dasar engkai maka iban pembinaan, bidang pembinaan, biasana gereja telu bidang ngencari, koinonia, marturia, diakonia, tapi sitambahi tole bidang pembinaan, enda datang dari sebuah kesadaran bahwa mbue kal kita, termasuk kita serayan Tuhan, pertua, diaken pe, melala la ngasup menjadi pengajar, subuk arah perbahanen bage pe arah pengerananta. E maka kita perlu pembinaan, ula kita megelut, kita harus dibina lalap. Bage me harapen kami pe, man bandu kam BPMR, pertua, diaken, kerina, lit si putusken ndube 60% persembahenta tading bas runggun, iarapken kal tuhu-tuhu labo e ipakekenndu guna pembangunan gedung, tapi e ipakeken guna sarana fasilitas pembinaan man warga gerejanta. Bage me pentingna gelah kerina perpulungenta nggeluh i bas lias ate Dibata saja. Enda me sura-sura perpulungenta, gerejanta, arah kata Dibata si ban kita sendah. E maka senina ras turang, i bas paksa enda ate kami si bahas diskusita. Si pertama, uga siakap pentingna pengajaren i bas sada agama. Enda isungkun sada agama, tentu alu pengajaren e lit kesinambungen ajaren, lit kesinambungen doktrin, lit kesinambungen pembinaan si ilakoken adi lit iban pengajaren. Bage, kerina kalak si lit i bas secara turun-temurun akan mengenal siapa Allah yang ia sembah, bagaimana konsep keselamatenna, uga ia kerina nggeluh i bas sue ras agamana e. Tapi secara kita khusus warga gereja, arah kata Dibata sendah itegasken pentingna pengajaren i bas kita, gelah kerina kita nggeluh teruh lias ate Dibata saja. Jadi usihen man banta i bas kitab Ulangen pasal 6, kalak Israel kepe secara turun-temurun ngajarken man anak-anakna, gelah tetap nggeluh i teruh Hukum Taurat. Tapi kita lanai warga Hukum Taurat, e maka sue ras kata Dibata sendah, kita terus ngelitken ras memajuken pengajaren PPWG gerejanta, gelah banci kerina perpulungen nggeluh teruh lias ate Dibata si berdampak besar guna kiniulin kegeluhen masing-masing perpulungen. Seh i bas paksana kita tuhu-tuhu sikerajangen Dibata si ngaloken lias ate Dibata i bas kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken pagin. Si peduaken, kai siakap pentingna sitingkatken program PWG-nta? Ya, enda jelas pentingna sitingkatken program PWG-nta, sekali nari gelah kerina kita dipastiken nggeluh i bas lias ate Dibata saja, jenari tentu gerejanta pe menjadi gereja yang benar-benar menuju kedewasaan Kristus, e maka melala kal hal si banci silakuken i doni enda. Kita gerejanta tuhu-tuhu jadi gereja si erguna bagi sura-sura Tuhan, gerejanta jadi sira ras terang i tengah-tengah doni enda. Erkiteken kerina jemaatna enggo dewasa ras tetap nggeluh i bas lias ate Dibata. Bage me akap kami si banci isehken kami i bas sermonta enda, Tuhan si pepankenca i bas pusuhta kerinana. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ieteh kami sura-suraNdu man kami paksa enda. Tek kami maka kataNdu enda banci mereken asam man kami, guna nandai maka geluh kami i teruh lias ateNdu, jenari ngasup pe kami ncibalkenca i bas kerina dampar geluh kami, guna nggeluh teruh lias ateNdu saja. Pepanken kataNdu e i bas pusuh kami. Ajari kerina kemahenNdu guna mpebelangsa pe man perpulungenNdu i japa pe kerina ringan. Iendesken kami perpulungen jabu-jabu kami minggu enda, i japa pe ilangsungken kami, ise pe kami si mabaisa, ise pe perpulungen si terlibat, Tuhan ngatanken kami i lebe-lebeNdu saja. Ngadi anakNdu ngerana, tapi kuasaNdu tetap erdahin man kami kerina, i bas Tuhan Yesus Kristus. Amin. Bujur mejuah-juah man banta kerina.